Tur e añanan di ilegalidat ta haña un dispensashon ki men liber no ta paga nada di tur e añanan ku nan a traha e leinan di Aruba òf Nos esei ta sistema parti di e dispensashon? Nos sis no nos sistema no tin un no ta reglá ku lo mi por laga bo paga met terugwerkende kracht pa sierto servisionan pasobra bo no ta haña. No, pero bo no paña derechonan tampoco met terugwerkende kracht. Ke men e ora ei e no tin sentido tampoco pa bo cobra hende. Esei esei no ta posibel. Loke mi ta kere ta importante pa realisa ta asi cu den un un sistema di nos hopi di e conan cu a pasa a pasa pasobra cu el a worde permiti door di e autoridadnan. Anto esei ta hasi cu un dado momento bo mester bisa ok nos ta pare, no ta un dispensacion pero ta un sistema di tolerancia cu ta tin. Anto si bo tolera e tipo di cosnan aki abo mester corigi. Anto door esei Bo ta hasiel den forma ku bo ta hasiel. Si bo no ta tin mester di ningun hende na e pais, anto bo ta tin hopi hende ku no ta dokumentá, lo bo mester a hasi un otro trayekto. Awor aki dor ku bo mester di hopi hende aki pa traha, e trayekto ta wòrdu hasi di e forma aki. So loke señor Dowers a bisa bo, si ta asina mi no a skuch'é, ku el a bisa ku e no por, no tin un lei, ku mester un lei. Nonsens! Nonsens! Ma kabi bisa un rato pasá, si un hende ta ilegal, Uno, normalmente e proceso ta bo tin cu paga bo permiso, bo tin cu paga bo garantia pa si un dia nan tin cu deporta bo, bo placa ta ey. Esey ta, esey ta, esey ta den ley. E ta bira masha facil. Un dje condicionnan pa bo bin na remarke den e flexibilisacion aki dje ley ta cu bo tin cu paga un herstelboet pa e tur e tempo cu bo tabata ilegal. Cla. Bo no ke pag'e, bo no ta di acuerdo cune pasobra e no ta den ley, anto e ora bo no ta e permiso toch? I ora mi no ta dokumentá bo, anto e ora aki dos luna ora amnistia pasa, nos ta manda a la Donald Trump, nos ta chèk ku ICE, e ko, nos ta nos ta pone un organisashon, nos ta basa piki tur e hendenan ku no kier a kumpli ku e kondishonnan. Loke señor Dowers ta papia ta nonsens. Nonsens. Bo ta pone gewoon ku pa bo por legalisá, anto dor ku bo tabata ilegal, bo un dje kondishonnan ta ku bo ta paga èkstra Leisje den e kaso aki. I ta fásilmente, ta un dekreto ta. Ta un dekreto ta, bo ta mand'é un landsbesluit, tin ku wòrdu firmá. I ban mas leu. Si bo tin ku bin parlamento, bin parlamento no. Ami ta kere ta, si nos a yega i pasa den pasado pa salarionan subi den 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 30 sekonde, mi ta kere den dies sekonde nos por tuma un desishon asina aki. Hamstuk, pum, te un rat asina aki ta. Un artíkulo nos ta kambia.